is about series connection. Series connection, as we, this connection, its current is constant. So, kaya yung current that is a source, sa current per, uh, resistance per load. So, kaya yung I sub D ito is equal to I sub one the current sa one is also equal to the current na bantaan sa ating store two and same sa I3. Current na napadaan sa ating meter 3. Ating total voltage will be equal uh, to the sum of the voltage drop per resistor. So, 1 plus V2 plus V3. And the total resistance is just the sum of all the resistances. If we are going to get the conductance, so the reciprocal of the con total conductance is equal to the sum of the reciprocal of the conductance. that's a no, snapper Okay. and we have voltage division theorem. In this voltage division theorem, it said that the voltage drop natin sa isang resistor is equal to the total voltage or the source voltage times the resistance of that voltage drop divided by the total resistance. So dito, yung V1 natin, so this is voltage drop or resistor one, so it's just equal to the Source voltage Vt times the resistance at which is R1, over R1 plus R2, which is our total resistance. So, if we are going to find naman our V2, so V2 is just equal to the source voltage times the resistance R2, which is the resistance at V2, divided by the total resistance. You know? so it's very easy. This technique is used to get the voltage drop without solving the. um, at the current. But this is only applicable if you have two resistances in series. No? In case na yung resistance natin is naging tatlo, so ang gagawin nyo is kukunin nyo muna yung total resistance para sa dalawa so that you will end up still with two resistances. Then we have parallel connection. So in parallel connection, our voltage source equal yung ating ano voltage sa bawat So, ito yung bawat branches natin. So, equal yan lahat. No? Equal yan sa ating voltage source. So, yung ating current. So, ating total current is equal to the sum of the branch current. So, I2, I1 plus I2 and I3. Yung ating conductances is equal to the sum of the conductances per branches. Tapos, yung ating total resistance or the reciprocal of our total resistance is equal to the sum of the reciprocal of our uh, no, Or different um, resistances per branch. We have current division theorem. No? So, current division theorem, yung ating ano, uh, current per branches is just equal to the to total current times the opposite resistance of the branch divided by the total resistance. Okay. This one, kunyari, ang hinahap natin is itong I1. So, I1 is equal to the total current times the resistance opposite, no? The branch of yung I1 natin sa dito na branch. So, ang opposite resistance is R2. Then, you have R1 plus R2. We're going to find I sub 2. I sub 2 is equal to I sub 2, the total resistance. Tapos, yung I sub 2, nandito yung branch. Ang opposite sa kanya is R1. So, yeah, R1 divide divide R1 plus R2. Like the voltage division theorem, this Uh, technique can be also used or can only be used if you have two resistances in parallel. So in case na magiging tatlo, so you just resolve the two resistances, no? Para maging the uh, da dalawa pa rin yung resistance na naka-parallel. You have Y delta connection? Delta Y connection. So itong sa labas, ito naka yung yan yung delta connection. Habang nasa loob, tawag Y. So to convert delta or to convert uh, y to delta, so ito kung nating yung yxz at natin, n nating abc which is the connection na siya To, to solve for a gagawin yung lang is to get the sum no of the pair of the resistances multiplied together. So kin x y times yz times z x z or x divide divide the resistance opposite to a so, so yung a natin ang opposite sa kanya is z so sa b ganun pa rin As, ang, ang divide lang is yung opposite sa b which dito sa ating diagram is x tapos to get also z uh, c so opposite sa c is y so kaya same dito divide y Ano black natin from uh, delta to y So, to solve for x, solve for x, ang kukunin mo, operator niya is yung uh, resistances sa delta na, na magkatabi sa x, which is ac, divide itong sum ng tatlong resistance, a plus b plus c. For y naman, nasa tabi niya is a and b, kaya AB, divide a plus b plus c. Para naman sa z, to b, z yan, so kaya ang kanyang ano, kanyang nakalagay dito is B, C divided by A plus B plus C. So, if all resistors are equal, so the resistance in delta is 3 times the resistance in Y. So, kanyari equal sila. So, ito, um, kanyari delta to Y. So, ito is 3 ohms. Natin. 3 ohms. Yan. This is 3 ohms. kunyari ito is 3 ohms. So, kapag kinonvert natin so, to sila, so equals na 3 ohms. So, from Y to delta. So, mangyayari, this is delta resistance niya. So, that is 3 times ang resistance sa Y. So, dito, yung Y natin, resistance will be equal to 9 ohms. Sa Z naman will be also 9 ohms kasi 3 times. So, 3 times 3, 9. Dito din magiging 9 ohms. So, Paano naman if pagbalik ta rin natin, no? For example, dito naman yung ating hanapin, no? From y to delta. So, this is uh, 18 ohms. So, ito din 18. Siya is 18. Ang, ang ry natin, o resistance of y is 1 third. No? Kapag resistance na siya sa delta. Meaning, ito siya is 18. So, 18 divided divide, by 3 will be 6. So, ito, 6 ohms. Ito din, 6 ohms. And this is also 6 ohms. Yan. Ngayon, so, magamitin tong formula to if the resistance are all 1. Okay. Then, we have series capacitor. <coughs> so, series capacitor is um, the charge no, flowing on the circuit is equal. No? Tapos yung voltage drop niya is kailangan na natin i-add. Then, to get the total capacitance, so ang gawin nyo lang is i-add nyo yung reciprocal ng bawat capacitance tapos una nyo din na reciprocal yung sum niya to get the total capacitance. Then we have parallel connected capacitors. No? So, so parallel connected capacitors, Equal ang branches, no? Just like parallel na resistor. Tapos, ang kanyang capacitance is, ano, uh, the total, no? Total, The total capacitance is equal to the sum of the capacitance per branch. Habang ang kanyang charge naman is, the total charge is equal to the sum of the charges per branch. Then, we go to network theorems, no? So the network theorems are usually used to solve complex circuits no? So if you are taking an you know, REE electrical engineering so medyo madami dami yong problem solving involving um, network theorems but for this one you now because we're only taking RME so we are only need to know the concept of the network theorem so the first one is we are going to talk about the Kirchhoff's law so the first law that we are going to have is KCL you know? so the Kirchhoff's current law which states that all currents at any junction or node of an electric circuit is zero. So in practical term, lahat daw ng current na papasok sa isang node or junction, sa so isang ano, splicing o sa isang termination, no, the sum of those current is equal to zero. So yan yung KCL. Yung sa KVL naman, the Kirchhoff's voltage law, that all The source, the supply voltages, and the voltage drop for each resistances in a complete circuit is equal to zero. Ayan. Okay, so katoa dito, no? We are going to have KCL. So yung ating KCL dito, so yung ating current is I1 and I2. So sila ay papasok lahat sa A kaya sila ay i-add natin. Kopalabas is equal. tapos pagkukunin natin yung kanilang mga voltage drops so this will be the formula no pagkiVL naman so all you need to do is to get the loop current so kunyay dito ang dadaanan natin is V1 so ang V1 is la, ang current sa V1 is lalabas sa positive so kaya positive 2 then all the voltage drops are negative no kasi sila so sila, um they are voltage drops So, katulad din pag Vito ganoon din yung kanyang ano, analysis. Habang sa loop 3 natin, which is yung loop na nasa labas, so yung V2 natin, positive siya kasi lalabas na sa positive. Yung V1 natin is negative kasi yung ating arrow is lalabas sa negative. No? So, yung ating arrow. Tapos, all the voltage drops are the, uh, the all of the voltage drops are being considered as the subtraction to our source. Then we have Maxwell's theorem. So, this method involves a set of independent loops uh, currently assigned to as many meshes as it exists in a circuit, and these currents are employed with the appropriate resistances when QVL equations are written. So, basically, this is a hybrid of QVL or k -trop's voltage law. So, ito lang is um, the meshes are of the same um, uh, rotation, no? So, you will have. Basically, a uniform equations. No. Then we have superposition theorem. So in superposition theorem, we are uh, the network no? of resistors. So the current in any resistor is equal to the algebraic sum of the current. if you are going to use this, you know, this uh, uh, theorem is uh, If you have two circuits, no, we have a circuit in which it is supplied by two sources. to my resistance din dito. So, you first analyze this one, na yung voltage source mo is shorted. So, this part is shorted. So, you will get the current here, no? The load mo. Then, after that one, you will analyze this also as, it, ito naman yung kabila as shorted, and yung hindi. So, you will get also the same current, no? So, tapos, i-add mo yung dalawa, then you will get the exact current, which is the current of the Then the nodal method, so it is also a hybrid of the KCLO in which all of the current no, is assumed Lahat ng current and na as a node kinyare bike circuit no. Okay, so all this this is our node. no A so at this instance alaw yung node node A at node B but we only only consider one node dahil dito sa n minus one so if we have currents here we assume that our currents so this is our I2 this is our IL this is our I3 so all of the currents are leaving the node unlike don sa ating KCL na, itong I1 at I2 is papasok no sa ating node. dito we all assume that our I1 I2 and ilr leaving the in Tevinin's theorem so tivin's theorem is used to solve complex network in which we are going to get the Thevenin voltage and uh, locking back resistance or the tivin resistance no it's the diagram yeah so for example if you are going to solve no the voltage in this one all you need to do is to get first the total resistance, Ito. this will now be our RTH or tibinin resistance, tibinin resistance, tapos itong ano naman natin, yung ating equivalent voltage source, no? dito yung walat natin na voltage source will be also our ETH or open circuit voltage or the Thevenin voltage. Okay. Then we have Norton's method. So Norton's method is just the same with um Thevenin except sa Norton is uh, based na kukunin natin yung Thevenin voltage, kukunin natin is the Norton current, no? The short circuit current short circuit current. So, simply same pa rin yung kukuha natin, short circuit current and the looking back resistance. Then, source transformation method. So, this method simplifies the number of network and thus simplifies the number of equation needed. So, this, uh, the source transformation, so, meron siyang dalawang condition. For example, you have here a voltage source, no? And So, by using, this, this is your, Load here. So, by using source transformation, so this one you could have this one by using Ohm's law as equivalent current source. Now, because voltage source yung So, if that is current source, this resistance R1 will be in parallel. Parallel yung R1 mo sa yung circuit. So, the equivalent circuit now will be current source, which is equal to your voltage divided by R1. Tapos yung R1 mo is naka parallel na sa yung EL. Yan. If yung ano naman itra-transform is a current source, so the resistance in question R2, so this uh, R1 lang to, must be also in parallel no yung current source. So to get ito, you will consider this one as a voltage source na ito transform mo siya as voltage source no? so that will be if that is voltage source so that will be current times R1 tapos yung R1 no now be in series tapos magiging series na lahat mas so, madali mo nang ma-solve itong circuit na to compared sa ito na circuit So, Millman's theorem, so this is applicable only to voltage sources, is used for finding the common voltage across the network which contains a number of parallel voltage sources. So, example, you have this circuit again na may dalawang source. So, this circuit sa ano natin? application natin is, for example, ito yung ating main, ito yung ating emergency. Ito yung kukunin natin na voltage. So to get the value no, of your voltage VAB so E1 to A2. So 10 is so VAB is just equal to your sum, no? Sum of your current. One, this is your I2. going along lang is to first get your current which is e 1 over R1 plus e 2 over R2 divided by the conductances. So the conductance is just the reciprocal of the resistance. So this is 1 over R1 plus 1 over R2. Yan yung magiging formula natin for Milman's theorem. So if, if, for example, marami pang nakaparallel dito. No? Marami pa silang ano, no? nakaparallel na mga voltages. So you can still at hanggang magiging A3 na yan or A4 yung ating sources. Okay. The maximum power transfer, so it is, um, uh, it will be considered na uh, na maximum power yung na-transfer to a load, it is um, the value of the resistance of the network, the looking back or the dividend resistance is ano, uh, equal to the resistance of the kaya yung formula niya is ito, E squared over 4RL. Okay, we now go to some more problems, no? So, if you have, ano, um time, you could also solve this one. You could just post the video tapos write your, ano, um, the letter of your answers on our comment section. So in series circuit, when the voltage remain constant and the resistance increases, the current plum. So ano mangyayari sa ating uh, sa ating um, current if you are going to increase the resistance? Okay, we are going to increase the resistance, so the resistance is um, inversely proportional to the current. So mangyayari our um, current will decrease. Electrical appliances are not connected in series because, no, so alin dito na mga reason, series circuits are complicated. Appliances have different current ratings. The power loss is too great. The voltage is the same. Okay. So the reason bakit hindi natin in series yung ating mga ating mga appliances is because the appliances have different current ratings. Ito na. So, we have a problem solving here. In a circuit of 10, 15, and 20 ohms are connected in series, find the potential at the source if the current flowing is 4 ohms. So, you could post this video para ma, ma test nyo din, no? Kung ano yung solution, ay no? You could solve that one. Saka, saka nyo na ilagay yung uh, answer nyo sa ating comment section. Okay? The so, solution, So First we need to write the equivalent diagram. We have here 10 ohms, 15 ohms, tapos ito is 20 ohms. The current of flowing so that will be our I total, so that is 4 amperes. So in is ito ating voltage source or ET. So, using Ohm's law, we know that uh, voltage is equal to current times resistance. So, yung current natin dito kasi ito is total this voltage. So, dapat yung current natin is total current habang yung ating total resistance is the total resistance. So, the R to total resistance kasi series siya. Then, plus 5 plus 20, no? So, you will have 10 plus 15 by 5. Is 25, so you have 45 ohms. No, so yung current, man, is 4 ohms. So uh, 4 amperes. So 4 amperes times 45 ohms. So we have okay. So 44 times 45 equal to 180. 80 your voltage source is equal to 180. so the answer is letter A okay. next so four resistances 10, 4, 5 and 6 are connected in series to a battery having a voltage across its terminal of 75 volts so the current is blank okay solution no? if you could picture out the ano circuit so not need for you to write the circuit no? okay for beginners so talagang kailangan yung isulat yung Circuit, no? indeed the picture out. And this will be our 10 ohms, 4 ohms, 6 ohms, and 5 ohms. Our voltage source is 75 volts. So we need to get the Current not the total current. Also the ohms law, So the total current is equal to the total voltage divided by the total resistance. So our total resistance is just the sum of all the resistances. We have 10 ohms plus 4 ohms plus 6 ohms plus 5 ohms. We have 10 plus 4, 14, 20 we have 25. So 25 ohms. So you have 75 volts divided divide by 25 ohms. So this will be equal to 3 amperes. So the correct answer is letter B. Okay. So which of the following quantities are same in all parts of a series circuit? So series circuit, ano yung equal? Is it voltage, power, current, or resistance okay so the correct answer for this one is letter c equal so all part of the series circuit the resistance okay then a battery whose internal resistance is 5 ohms and is connected to an external resistance of 10 ohms so the battery terminal is 15 volts so what is the emf of the battery So, you have the uh, battery. Okay, so if we're going to draw the complete circuit or the circuit from the problem. So, ito yung kanyang internal resistance 5 ohms. So, yung kanyang load resistance RL, which is equal to 10 ohms. Huh? Then we have a terminal voltage. Terminal voltage pala will be our EL is equal to 15 volts. So ang tanong is ano yung ating voltage ng ating battery. Okay? To solve for this one, is first you need to get the current. So from this given palang you can now solve the current tito, which is our IL in which IL is equals ating total current kasi yung series circuit the current on all the circuits are equal so for il so il is just equal to el over rl so we have 15 volts divided by 10 ohms so that will be 1.5 amperes and to get so to get uh, the total voltage so ET is equal to the total current times the total resistance so the total resistance is equal to 5 plus 10 so the total resistance is equals to 15 ohms we have the total current il is equal to it so this is 1.5 amperes times 15 ohms The answer for this one is twenty two point five The voltage source is twenty two point five volts, which is letter c okay so two incandescent lamps are rated sixty watts and two hundred watts are connected in series across a 200 volt supply. So what current will flow through each lamp? Okay, so inahanap is ano yung current na mag flow for each lamp. Okay? Solution. Okay, so we have here our source which is 200 volts. Tapos meron tayong lamp. we call this one as lamp 1 ang kanyang power is 60 watts that is at 100 volts we have also another lamp this will be our L2 okay so na ang kanyang rating is 200 watts at 100 volts so the question is ano yung current kailangan kinukuha or the total current for this one first From this given, we need to solve for our R1 or the resistance of the lamp. So, dito din, same din which is R2. Kasi it, yung resistance ng isang lamp, so that is constant. No? Kahit ano pang uh, isupply natin na source dyan, the constant, the resistance will be same throughout the lamp itself. Okay? So, paano natin gagawin to? So, we have So, first, we need to solve for R1. So, R1 is just equal to the power, ah, the voltage, you no? Know? Because, um, because yung pukuha natin ng power with resistance and voltage is E squared over R. So, kapag kinuha na naman natin yung resistance, so, this is E squared, So, E1 squared over E1. So, dito, our E squared itong rating niya which is 100 squared divide d di to wattage which is 60 watts our r1 is equal to 100 squared divide 60 that is 1.67 that no? is 1.67 Ah, one point, one point, sixty-seven. Sixty-six point sixty-seven ohms. So, sa R2, same tayo. So, E sub one, I sub two squared over P two. This is two hundred, one hundred, is one hundred volts squared. Divide two hundred. Watts. Okay, so we have 100 squared divided divide by 200 is equal to. So your R2 is equals to 50 ohms. Now to get your total current, so I total is equal to 2 equal to your voltage total or the voltage source divided by the resistance for the total resistance so your total resistance is equal to r1 plus r2 so this is 166.67 ohms plus 50 ohms okay uh, 166.67 plus T. So we'll have 166.67 plus 50. We'll have 216.67. So your R total is equal to 216.67 ohms. So we substitute natin yan. So we have 200 volts divided divide. by

we have 18 resistances h of a value of 36 are connected in parallel so the total resistance is blank now for this one solution for this one in order for us to get the total resistance so kapag equal yung resistances so this there is a formula the total resistance is equal to the resistance over n so yung n is Number of resistances na naka parallel. In parallel. So for this one, your N is equal to 18. Yung R mo is 36 ohms. So you have 36 ohms divide 18. So you will end up with 2 ohms, which is letter B. Okay? Next. When conductors are parallel, they are blank. So join their full length, electrically separated at both ends to form two separate conductors. They are joined at both ends to form a single conductor, or they are connected at one end only. Uh, for this one, the correct answer is letter C. So they are joined together in both ends to form a single conductor. Okay, so what is the resistance that must be? Connected in parallel with a 1.0 ohm resistance to give an equivalent resistance of 0.2 ohms. Okay, solution. Sure. We have two resistances in parallel. So if you have two resistances in parallel, the total resistance is equal to R1 times R2 over R1 plus R2. So will be the formula, no? Okay. So, the equivalent resistance is 0.2 ohms. Tapos, yung ating uh, R1 is 1.1 ohm. So, 1 ohm times R2 over 1 plus R2. Ayan. So, if you know uh, algebra, so, is transfer to dito. So, we have 0.2 1 plus R2 is equal to R2. So, we're left with 0.2. So, ito times natin na dapat isa. 0.2 times 1, so 0.2 tayo. So 0.2 times R2, so 0.2 R2, which is also equal to R2. I-transpose ito sa kabila, yung ating R2. 0.2 is equals to R2 minus 0.2 R2. So, gagawin naman natin is to simplify this one. So, 0.2, so we have 1 minus 0.2, so that is equal to 0 0.8 R2. So divide both sides by 0 0.8. So Your R2, this is now the resistance that we connected in parallel. So we have 0.2 divide 0.8. So the answer is 0.25. R2 is equal to 0 0.5 ohms. So that is letter Okay. So the electrical appliances are connected in parallel because so Elena is because they have different current ratings. So ito naman is letter A so because they make they make the operation of the, uh, each of the appliances independent. Uh, so letter A. So the resistors R2 20 ohms and R3 20 ohms are connected in parallel. But resistor R15 ohms is in series with both the battery and the parallel combination of R2 and R3. So, what is the total resistance of R2 and R3? What is the total resistance now of R2 and R3? No, so, because R2 and R3 are connected no, in parallel. They're connected in parallel. So, ang exclusive value is ulit the R2 and R3 kasi yan yung hinihingi. Hindi nakasama yung 5 ohms na R1. Okay? So, Rt, so this is just equal to R2 times R3 over R2 times R3. So, we have 20 ohms times 20 ohms divide, divide 20 plus 20. No? Or, we could use also the formula nung kaya natin, no? Which is 20 divided by n or R divided by n, which is natin is 2. No? So 20 is 400, no? Divided divide by 40, so the answer is 10 ohms, which is letter B. Okay. Okay. So yuta pala yung last question for DC circuit. Also, yeah. Okay. First, we have the fundamental sinusoidal wave equation. Kasi yung ano kasi yung AC circuit kasi is described is a sinusoidal wave, no? So kailangan nating malaman kung ano yung ano foundations of a sinusoidal wave. So we have here a a graph, no? So this is a sinusoidal wave na graph, no? So this a sub m, so positive and negative these are called the peak, no? The peak. So this is the maximum value of our wave. so to get any value of this wave so we could have here the formula so a sub m sine theta or we could have also in terms of time and it's uh, and, and it's angular uh, velocity so that is a sub m sine omega t where in our omega is equal to 2 pi f so your f here is the frequency then period. You know? So period is the the period of an alternating wave is the time needed in seconds to produce one cycle. So for example, this is one cycle, no the up and down, that is one cycle. The total time that is needed to have that one is equal to the period. Now the reciprocal of the period, no, so t is equal to 1 over f. So this is the reciprocal, is what we called as the frequency. So frequency also. is equal to the reciprocal of your period. Then we have wavelength. So wavelength is the length of the alternating wave, wave to complete one cycle. For example, if we are going to um, measure this one, yung haba nito, itong wave na to, that is not what, that, that is now what we called as a wavelength. So ito yung formula in solving wavelength. No? So that is equals to c, Your c is the velocity of light. No, divided by the frequency which is f. No. So the velocity of light at this constant, so 3 times 10 to the power of 8 meters per second. And your f is your frequency which is in Hertz. No, so the unit for your wavelength is in meters. Okay. So example. So what is the wavelength of a carrier wave with a frequency of 100 megahertz? So if we are going to have our solution. So, our frequency is 100 megahertz. So, if, we, if we kunin natin yung ano dito, yung scientific notation niya. So, mega is 10 to the power of 6 hertz. Then, yung ating uh, velocity of light, that is 3 times 10 to the power of 8 meters per second. So, to get now the wavelength, so this is just equals to Vc over F. So, we have three times ten to the power of six meters per second divide divide the frequency which is one hundred times ten to the power so pala eight 20, six the power of six hertz yeah. okay, so using our calculator, okay, so we have three times ten to the power of eight divide one hundred. 100 times 10 to the power of 6. Correct answer is 3, no? Students, so ang answer po natin dito is 3 meters, which is letter A. Okay. And So now we will have the next slide. We have the average value of an AC wave. So the average value of an AC wave is the arithmetic average or mean of all the values of an alternating quantity taken over one half of the cycle. So for example, if this so is yung wave, if you are going to get the average value of this whole um, half cycle. So, yan yung average value of an AC wave. So, the formula for that one is uh, 0.636 times the maximum value or A sub M. Then, we have the RMS or the root mean square of an AC wave. It is defined as the square root of the average of the squares of the given quantity taking over a completed period. So, yung, yung RMS natin, we are going to get The square of the average value, so you're yung magiging ating root mean square. So the RMS value of an AC wave is equal to 0 0.07 A sub m. Well, in your A sub m is the maximum value. Okay. Then we have in phase. So waves are in phase if they occur at the same time. So this is. sample so they are not of the same value pero pareho sila ng starting point at ng end point so kaya sila they are uh, in phase waves out of phase if they does not occur on the same time so ito same ang kanilang peak but yung yung isa ito no mas nauna siya kaysa dito no because our our starting point here is the origin so ito mas nauna compare dito so these two waves are out of phase So if an AC sine wave reaches a peak voltage of 100, what is the effective root mean square voltage? So hindi ito is the RMS, no? Solution. Okay, so we know that RMS is equal to 0.07 times the maximum value. So dito yung maximum value natin is 100 volts, no? Substituting that one, so 0.707 Times one hundred volts, no, so we will have one hundred times zero point seven zero seven we have seventy point seven so seventy point seven volts, no, so the answer is letter okay, then we have reactants. so reactance is a property of an inductor or a capacitor to oppose the current flow in a given circuit so reactance only occurs if our source is AC no so there is no reactance or um, ideally no um, or in practicality there is no reactance in a DC circuit o na kasi yung at yung ating reactance is a function no or kita consider natin yung frequency to get the reactance so this is the formula for Uh, the reactants if we are going to consider the uh, inductor no? or the inductance. So this is what we called as inductive reactance or X sub L. Yung X sub C natin is the capacitive reactance So that is 1 over 2 pi Fc. So yung F natin dyan is our frequency. Yung L dito is the, the inductance which is in Henry. Yung C dito is the capacitance which is in Farad. So the unit for inductive and capacitive reactance are all in ohms. Okay. So the capacitive reactance of capacitor is blank. So alin dito? So we say the the relationship between the capacitor and its formula, no? Ita natin dito, balikan natin yung formula. So yung frequency natin is nasababa. Now When this happened, so we could say that our capacitance or our our ano capacitive reactance is inversely proportional to our frequency. So meaning, if our frequency will increase, the capacitive reactance will decrease. So yan yung ibig sabihin ng inversely proportional. Ano opposite sila ng effect. No, oh, when when a uh, when a quantity increase, tapos yung kaniyang isang quantity which is inversely proportional to, to that quantity, it will decrease. No, so the correct answer for this one is letter A. So, the main difference between resistance and capacitive reactance is that, so A, XC is the same for both DC and AC, whereas R depends on the frequency. RC is, R is the same for both DC and AC, whereas XC depends on the frequency. So, R is measured in ohms and XC is measured in farads or none of the above. So, the correct answer for this one is letter B. You know? So, the resistance is the same regardless of the source, either that is DC and AC. whereas our capacitive reactance XC will always depend on the frequency in which sa question kanina natin they are inversely proportional. Okay. To so find the reactance of a 3 millihenry inductor at 60 Hz. Okay. So solution so, given po natin, our inductance is 3 millihenry. So, wait at yung scientific notation niya. Yeah? So, milli is 10 to the power of negative 3. Tapos, yung frequency niya is 60 Hz. No? So, to get now our inductive reactance, so this is 2 pi FL. So, we have 2 pi times 60 Hz times uh, yung ating inductance, which is 3 times 10 to the power of negative 3 Henry. Okay? Siguro iyan ano ko dito. I-adjust ko para makita niya naman yung ating ano, calculator. Ang nah, kita yan natin ating calculator. Yan. So we have okay, so we have two shift pi times sixty hertz, which is our frequency, times three times ten to the power of negative three. Answer is so. 9 over 25 pi. So, itong ipunin yung S, no? SD. So, that is, uh, ano, sa fraction to decimal. So, that is 1.13. So, our XL is 1.13 ohms. So, pinakamalapit ito sa ating choices is letter C. Okay? Next, a capacitor is operated at 60 Hertz, whose capacitance is 20 microfarad what will be its equivalent reactants? You know? So, solution. Okay. So, our given frequency that is 60 Hertz, yung ating capacitance will be 20 microfarad. So, our capacitive reactance is equals to 1 over 2 pi FC. So, substituting the given. So, you have 1 over 2 pi Times 60 Hertz times 20 times 10 to the power of negative 6. Parat, no? Say so itong 20 micro, no micro is times 10 to the power of negative 6. Okay. And So now using our calculator. Okay. So we have 1 over. 2 pi times sixty times twenty raised to the power of negative six. This is equal to one hundred thirty-two point sixty-three. One ohms. So the nakamalapit is letter A. Okay, then we have another one. If the inductive reactance of a 3-Henry inductor is 300 ohms, what is its rated frequency? Okay, solution. So, yung naman dito is the frequency. So, the given natin, our inductance is 3-Henry. Our inductive reactance is 300 ohms. Okay, so we are going to find our frequency. So XL is equal to 2 pi FL. So if we are going to solve for the inductance, so ito ilipat natin sa kabila. If this one, if we are going to transpose that to the other side of the equation, magiging divisor la lahat. So 2 pi, ano pala, yun pala is F. So 2 pi L pala to. So this will be our F. No? So itong tatlo ang lipatan natin, 2 pi L, lipat sa kabila. So there will be Uh, the three of them will be the divisor. So, substituting the given, we have 300 ohms over 2 pi. Our L is 3 Henry. So, now we have our frequency. So, frequency is equal to, see our calculator, we have 3 ohms, tapos 2 shift pi times 3. So the answer is 15.92. This is 15.92 hertz. No? So pinakamalapit dito na sagot is 16. Okay? Then we have impedance. So impedance is the combined effect of the resistance and the reactance in an AC circuit. So for example, we have this AC circuit. So we have a resistor, an inductor, and a capacitor. Kapag kinuha natin yung combine nila na ano, Effect on the opposition of the current, ang tawag doon is impedance. So to get the impedance, this is Z, no? So Z yung impedance natin. And so all you need to do is to find the square root of R squared, tapos yung inductive minus the capacitive reactance square. So the unit for our impedance is ohms. and You could also use the Ohm's law for AC circuit. So, I is equal to E over Z, wherein your E is the supply AC voltage and your I is the current. Tapos yung Z mo is the impedance. So, the unit for impedance is in ohms. We have a capacitor and a inductor of 20 microfarad and 4 Henry respectively are in series with a 40 ohm resistor. So, what is the impedance at 60 Hz? Okay. Solution. So your um, frequency is 60 hertz, no? Tapos yung resistance mo is 40 ohms. The capacitance is 20 microfarad. Abang yung inductance mo is 4 Henry. So you are going to solve here for the impedance. So first, you need to get the inductive reactance. So this is 2 pi FL. So 2 pi times 60 Hertz, no? 60 Hertz. Tapos yung ano mo, uh, inductance mo is 4 Henry. So your XL is equal to 2 shift pi times 60 times 4. We have 480 pi, no? Kaya natin yung 480 pi natin, no? 480 pi. Then our xc is equal to 1 over 2 pi fc. to so 1 over 2 pi times 60 hertz times 20 times 10 to the power of negative 6. No? Parad kasi micro, micro yun kanina. No? Okay. So our xc is equal to So 1 over 2 shift pi times 60 times 20 raised to the power of negative 6. So it's equal to 132.63. So 100. We 132.63 ohms. So it's in ohms. So to get now for our Z, so Z is equal to square root of r squared plus xl minus xc squared so substitute natin lahat so we have 40 squared plus xl natin is 480 pi minus 132 which is our xc 0.63 squared no wait

1,375.92 ohms. So yung pinakamalapit na sagot is letter A. Okay, then we have how much capacitance of a capacitor draws 4.8 point, uh, milliampere current from a 12 volt AC generator. So the frequency is uh, 636.6 hertz. So inahanap dito is the capacitance ng kapasitor. Okay? So, solution. Okay? So, our, we are going to first uh, have our given. So, the current is 4.8 milliamperes. Tapos, ang ating supply voltage is 12 volts AC. Then, ating frequency is 636.6 hertz. So, how we are going to get now? the capacitance. So, kailangan natin kunin yung XC natin. So, going back sa ating ano, Ohm's law. So, I is equal to E over Z. So, dapat impedance dito. Kaso, for the given problem, there is no mentioning of the resistance. So, kaya, the resistance is negligible. So, we could say that our I is, is just equal to the voltage divided by the capacitive Reactance. No, so Muladito, we could now solve for our capacitive reactance. So XC is just equal to voltage over the current. Okay. So XC is equal to voltage. So the voltage is 12 volts divided by the current of 4.8 milli. So that is 4.8 times 10 to the power of negative 3 amperes. We have 12 divided divide by 4.8 uh, times 10 to the power of negative 3. So, we have 2, 5. No? So, this is equal to 2,500 ohms. So, from Xc, so we know that Xc also is equal to 1 over 2 pi Fc. So, if we're going to solve for C, so the... yung sa dalawa is magi exchange lang. So, C is equal to 1 over 2 pi F XC. Substituting, so 1 over 2 pi times the frequency of 636.6. Tapos, yung ating capacitive reactance which is 2.5. So our capacitance is equal to, and so we have 1 over 2 shift pi times 636.6 .6 times 2500 is equal to 1.002 times the of negative 7. We just use in function. That is equal to 100 nano. It's 100 nanofarad or if we are going to have this one in ano, well, this is equal to 0 0.1. No? 0, 0.1, 2, 3. So 0 0.1, this is equal to 0 0.1 times 10 to the power of negative 6 parad or equal to 0 0.1 micro parad. So the correct answer for this one is letter B. Okay? Then you have. The a 10 ohm resistor is in parallel with a capacitive reactance of 10 micro uh, 10 ohms no the combined equivalent impedance of this combination is equal to tin ko ito is this is in parallel but this is in series no in series pala to it's in series yan so to get the impedance is just equal to ten squared you no know, plus ten squared you no know? so you will have in our calculator the square root of ten squared plus ten squared so you have ten square root of two or fourteen point fourteen so fourteen point fourteen ohm so that is letter c so, uh, 1 kilo ohm resistance is in series with an inductive reactance of 2 kilo ohms. What is the total impedance? So, Z is just equal to R squared plus XL minus XC squared. So, dito is 0 yung ating XC, kasi hindi siya binigay sa given. So, we'll just have 1 kilo ohm squared plus 2 kilo ohm minus 0 squared. Okay, so using our calculator and square root of one kilo squared plus two kilo squared. The answer is two. Uh, so kaweni natin ang kilo din, no? so two point twenty-four, no? so two point twenty-four kilo ohms. So letter A yung tamang sagot. Then we have the types of power in an ac circuit so we have the active reactive and the power and power so the active power or that is the real power so that is in watts so to solve for that one so then we have the voltage times the current cosine theta where the cosine theta is the power factor then we have the q which is the the active power the unit is in var so it is equal to the voltage times the current times the sine theta or that is the reactive power factor. To get the apparent power, so that the unit for power power is volt ampere, so yan yung kadalasan na ano natin in an AC equipment, KVA, VA, so that is equal to current times the voltage. No? The, that is the apparent power. So, the ang ginagamit ng ating mga equipment with the supply is AC is the real power. But, yung kanyang rating niya is in VA or apparent power. So the reactive power is the reason bakit hindi 100% yung nagagamit natin na VA hindi siya nako convert into 100% na wattage because of the reactive power. And the ratio between the and and the ratio between the the active power active power divide the apparent power that is not uh, that is now what we called as the power factor. So speaking of power factor, we have types of power factors. So first is the, the, unity power factor. So your cosine theta here or your power factor is equal to zero. No? So in if you are going to graph no, the wave for voltage and current, so they are in phase. So magkasabay sila ng simula, magkasabay din sila ng, uh, tawag doon, ng ending. Okay, so example of um, load which which have unity power factor is the are the incandescent lamp, the electric flat iron, and water heaters. For lagging power factor, our current is behind no? our voltage by a certain angle. So, yung angle na yun is yung tatawag natin na power factor. So, the examples of lagging power factor are inductive load, no? like fluorescent, electric motors, doorbell, television, or conditioning, anything na mayroong inductor. No? Any appliances or any equipment na may inductor or using um um inductive no or electromagnetic induction so that ang kanyang binibigay na power factor is always lagging case okay. kapag leading power factor naman the current leads the voltage so nasa taas or or una yung ating current sa ating voltage by an acute angle so the examples or the loads could, that could give a leading power factor are the capacitive load like synchronous motors and also the capacitors. Okay, what is the power factor of a purely resistive circuit? So the if a circuit is purely purely resistive, ibig sabihin uh, resistance lang yung kanyang ano kanyang down, kanyang load. So the power factor of that one is letter B one, no unity power factor. Then the unit for apparent power is So that is 4 ampere. Okay, so a 50 ohm resistance is in series with a 50 ohm uh, inductive reactance and a 30 ohm capacitive reactance. If the applied voltage is 50, how much real power is dissipated by the circuit? Solution. So for this one, real power in hand up wattage, no? So power, so you You do not need to have the formula E times I. Kasi yung ating current dito is mayroon na siyang ano, with respect na siya hindi lang sa ating resistance but to our inductive circuit at ating capacitive reactance. So for this one ang gagamitin natin is yung E squared over R. So the E squared is 50 yung ating voltage. Then our resistance is 15 ohms. So our power is equal to and so we have fifty squared uh, divide fifteen. This is equal to one hundred sixty six point sixty seven. No? So one hundred So, 166.67 watts. No? Ayan. So, ang pinakamalapit answer nito is letter B. Okay. Next, we have a capacitor rated 100 kV, 380 volts, 50 hertz. What will be its rating at 60 hertz, 220 volts. Ayan. Okay. Need to find here our rating no of our capacitor okay solution okay so first we need to solve for our capacitive reactance na ito yung consider natin okay so we know that the uh, q no same dun sa ating real power that is a squared over xc so dito xc except uh, in this na r so our q now is our oh, q di q siya but xc So our x_c is equal to e squared over q. No? So substitute, substituting, we have 380 squared Divide, by 100 times 10 to the power of 3 var. No? So that is k var. So x_c natin is equal to our calculator. So we have 380 squared. divide 100 raised to the power of 3. So we have here 1.444. So 1.444 ohms. So from this one, we could solve our C. So our capacitance is equal to 2 pi f x So ang gagawin na frequency is itong 50 hertz. So we have 1 over 2 pi times 50 Times one point four four four. So our capacitance no not capacitor we have one over two shift pi times fifty times one point four four four. This is equal to, to So 2.2 micro no, so two point two microbion or milli? And milli para times 10 to the power of three. So milli farad. So we need to substitute this one to get a new X C at sixty hertz, no? So X C is equals to one over two pi f c. So we have one over two pi times sixty times. Two point two milli two point two millis two point two milli farad. And so our XC is equal to one of ov over two three, five times sixty. times 2.2 milli farad. That is equal to 1.21. So we have 1.21 ohms, no? So kungin natin yon ating bagong Q. So Q is equal to A squared over XC. So we have 220 yung voltage natin dito. 220 volts squared divide 1.21. So our Q is equal to two hundred twenty squared divide one point twenty one. So the answer is forty thousand or forty K bar. No? So forty K bar. Correct answer is letter B. Okay. So what current? will a single phase oh what current will a 975 watt load operating at 70% power factor take on a 100 volt 100 volt AC single phase circuit okay solution okay so ang formula natin for power is E times I times the cosine theta or the power factor so sa so, given natin no our power is 975 watts our voltage is 100 volts our power factor no is 75% that is 0.75 so ginahanap natin is current so for this one to solve for current so current is equal to itong dalawa ilipat natin sa kabila they will all be the divisor so e times cosine theta no so our Power is 975 watts divide 100 for the voltage times 0.75 for the power factor. So your power factor po is walang unit, no? So 975 divide 100 times 0.75. This is equal to 13, no? So 13 Ampere, so the correct answer is letter C. Okay. So how many amperes does a 40 kVA, 240 volt single phase generator deliver at full load? No? Solution. Okay. So, so this is kVA, so that is S, I times E times I, because this is apparent power. No? So, ang hinahanap is current, so I is equal to S over E. So for KVA that is 4,000 VA divide 240 volts. No, our current is equal to 4,000 divide divide 240. We have 16.67. No? So 16.67 amperes. No? Correct answer is letter A. Next, what is the operating voltage for 50 kVA generator if it takes 20 amperes? Okay. Solution. Okay. So compare the apparent power. Ang inahanap tama ngayon is the voltage. So this will be S over I. So 50 kVA. That is 50,000 VA. Divide 20 amperes, no? And so we have 5,000 divided by 20 is equal to 250. So 250 volts. So that is letter B. Okay. So find the line voltage of an AC system rated 50 kVA with a line current of uh, 300 amperes and a power factor of 0.85. So, ang hinahanap dito is the line voltage. You no? Know? So, given tayo ng KVA, tapos given tayo ng current. You no? Know? So, many power factor. So, for this instance, we, pwede natin hindi gamitin yung ating power factor because KVA na to eh. So, our voltage is just equal to S over I. So, we have 50 KVA. So, that is 50,000 VA divide 300 amperes. You no? Know? we will have volts as our unit. So we have 50,000 divide 300. That is 166.67, no? 166.67 volts. So for this one, wala po sa choices natin yung tamang sagot. So, masyado pong malayo, itong 185. So our correct answer here will be E. No? You shade E doon sa ating answer sheet okay a system has a reactive power of 30 kvar and a real power of uh perfect power, power for 400 watts so what is the power factor of the system solution so our power factor is also, that is also our cosine theta that is equal to the real power divided by the apparent power Yung ating apparent power that is equal to the real power Plus squared plus the reactive power squared, the square root. So if we're going to solve for our react, uh, apparent power, so tay tayong 400 squared plus 300 squared. So our apparent power is equal to the square root of 400 squared plus 300 squared. So this is equal to 500. So we have. 500 VA. Uh, substituting that one, so we have 400 watts divide 500 VA. So our, our power factor now is equal to 400 divide 500. That is 0 0.8. This is 0 0.8, which is letter A. Then we have the admittance. So admittance is the reciprocal no, of our impedance. So admittance y is equals to 1 over z. So the unit for admittance is mo or siemens. So admittance, katulad siya ng conductance, so the unit is mo or siemens. Okay? So, so kanina na solve na natin yung ano nito, no, a capacitor of an inductor of 20 microfarad and four Henry respectively in series. So nasulat ito kanina. We just return that one kung ano yung kaniyang ano sagot, no? 'Yon. May admittance admittance. Okay, Kanina. So ito, ito. So the answer for this one is 1376, no? So using that data, no? That answer, yeah. So our our impedance dito is 1,376 ohms, and we know that the admittance is Y over Z. So we have one over 1,376 ohms, no? So that is equal to okay. So one over 1,376 is equal to natin so 726.74 no 726 no micro Siemens so the correct answer is letter D e. okay Next, we will go to resonance. No? So, resonance is a circuit phenomena wherein the circuit power factor is unity. No? If, if an AC circuit uh, a resonance occurs, so the power factor is unity. So, if we have series resonance, so the total impedance is minimum and the total current is maximum. So, to get the, the resonant frequency, so you have the formula 1 over 2 pi square root of lc q factor no so this is the factor between our resistance and the I know the uh, the inductor and the capacitance so that is equal to 1 over r square root of l over c okay so what capacitance must be placed in series with an inductance of 0 0.05 henry so that at 100 uh hertz the impedance becomes equal to the ohmic resistance so meaning the impedance will be minimum so ito ito this is a resonant condition so ang hinahanap dito is the value of our capacitance so this is 2 pi square root of lc so ang gawin natin is square natin both sides so we have fr this is equal to 1 So one over two pi, so ito magiging four pi squared LC. You no, know? solving for our C, so C is just equal to one over four pi squared L times fr natin squared. You no, know? so substituting, this is four pi. Our L is the inductance zero point zero five, and our frequency is one hundred no. The capacitance is equal to okay, so we have one over four pi, so yung pi natin is squared yan shift pi squared times point zero five times one hundred. Squared. Okay. So ang answer natin is fifty point sixty six micro. yeah So fifty point sixty six microfarad. So the correct answer is letter A. Okay. Next so what is the q factor of a series circuit containing 30 ohm resistor 3 millihenry inductor and a, and a 30 microfarad capacitor okay, solution so q factor huh? so this is equal to 1 over r square root of l over c so our resistance is 30 ohms so square root of the inductance is three millihenry so three times to the power of three Henry while our capacitance is forty microfarad, so times ten to the power of six farad you know? okay, using our calculator so we have one over thirty times 3 raised to the power of negative 3. Then we have 40 raised to the power of negative 6. This is equal to 0 0.28 or 0 0.29. No? So the answer is 0 0.29. Correct answer is letter A. Okay, now we go to voltage and current relationship in three phase system. No? for Y connected system, So the line voltage is equal to the square root of three of our phase voltage. So the phase voltage is sa ating winding. Then the line voltage, uh, the line current is equal to the phase current. For delta naman, so the line voltage is equal to the phase voltage. Ang ating line current ngayon is equal to the square root of three of our phase current. So this is the symbol for delta. So ito yung ating phase current dito. So ito yung ating phase voltage. So yung ating line, ah, uh, phase current dito yung phase, line current. Ito naman yung ating phase voltage dito. Kung so, makikita nyo, kapag dito tayo nag-measure, na measure din natin yung ating phase voltage. No? So, kaya yung ating line voltage is equal to our phase voltage. Then, power na the three phase circuit. So, if you are using phase values, no phase kind of phase voltage, so three yung i-multiply nyo. If ang ginagamit nyo naman is line voltage, so square root of 3. So, same parent rin po sa ating power factor or sa ating reactive power. So, ganon parent 3. And for a parent 3, if you are using phase values, if you are using line values so all are square root of 3. Okay. So, approximate the, uh, the approximate your trial current in a 3-phase 4Y system. So, this is an unbalanced system. So, ito yung mangyayari, no? Square root of I1 squared plus I2 squared plus I3 squared minus... I1 times I2, I2 times I3, and I3 times I1. So makukuha nyo na yung ano yung current dito, the neutral. Okay. So how much current will a power factor uh, 3048.32 load take on a three-phase 440 volt circuit when it operates at 80 power factor? Okay. Solution. So we have our power, which is equal to 3,048.32 watts. Our line voltage is equal to 440 volts. So if it is not stated na line voltage or phase voltage, that is assumed to be a line voltage. Our power factor is 0 0.8 or 80%. So power is equal to square root of three IL VL. Ano uh, at VL but EL pala, no? el then our power factor so solving now for current so il is equal to power over square root of 3 times e sub l that power factor so we have 3048.32 divide square root of 3 times 440 volts times the power factor of 0 0.8 so our line current is equal to 3,048.32 divided square root of 3 times 440 times 0.8. Okay. So the answer is 4.999 or approximately equal to 5 amperes. Okay, next we have. So what line current will three heaters watt each draw? Voltage is at uh, 240 volts, assuming delta connection. Okay, so because we have ano uh, three heater na watt, you no? Know? So three watt na heater. So solution. Okay, Okay, so we have so ano siya tatlong heater. So our total power is 3 times 3000 watts. So we have 900 watts. Then our voltage, line voltage is 240 volts. Our power factor because it is ano it is resistive load kasi heater siya is equal to 1. Okay? So, solving now for our line current, so IL is equals to P over, so square root of three no ito yung kinamit na formula kanina, l times the power factor. Okay, so, we have 9,000 watts divided divide by square root of three square root of 3. Ano ba yun? Nawala yung ano ko screen. Yan. Okay. So times 240 volts times 1. Okay. So, we have so 9,000 divide square root of 3 times 240 times 1. This equals to 21.65. No? So 21.65 amperes, which is letter C. Okay? Next. So, find the neutral current of a forward system whose current are as follows. So, I1 is equal to 90, I2 40, 40, and I3 is 90. Okay? So, solution to solve for the neutral current natin dito. So, I sub n is equal to square root. Of I1 squared plus I2 squared plus I3 squared minus I1 times I2 minus I2 times I3 minus I3 times I1 and substituting so we have square root of 90 squared plus 40 squared plus 30 squared minus so we have 90 times 40 minus 40 times 30 minus 30 times 90. Okay? So using our calculator, so we have square root of 90 squared and plus 40 squared plus 30 squared minus. 90 90 times 40 minus 40 times 30 minus 30 times 90 equals so we have 10 square root of 31 or 55.68. So our IN or neutral current is 55.68 amperes, which is letter A. Then we have efficiency. So efficiency is the ratio of the power output to the power input. So we have power output or power input times 100% is our efficiency. Okay. So what current will a 10 horsepower 280 volt to a uh, two-phase motor take if its efficiency is 88 percent and the power factor is 90 percent, no? So solution, so power. So that is 10 hp. We will convert that one into watts. So we will multiply that one by 746, no? So we have 10 times 746. So that is, uh, no?

IL uh this is IL times your efficiency tapos yung power factor kasi nakabigay yung efficiency dito so to solve for current so IL is equals to power over two then your line voltage then your efficiency then your power factor okay so we have

2 times 2.08 times 0 0.88 times 0.9 is equal to 22.64. So 22.64 amperes. So the correct answer is letter D. Okay, next. What current will a 2 horsepower, 120 volt single phase motor take when its efficiency is 85 percent and the power factor is zero is eight

Your efficiency is 85% and your power factor is 80%. So solving now for your line current, single phase yan, so kaya wala tayong 3 or 2, no? 1 na yung natin or we could just neglect, no? So we have EL times efficiency times the power factor. So we have one thousand four hundred ninety two watts divide one hundred twenty volts times zero point eighty five times zero point eighty. Okay, so our line current is equal to two divide one hundred twenty times. 0.85 times 0.80. The correct answer is 18.28. No? So we have here 18.28 amperes, no? which is letter A. Okay. So at dyan po nagtatapos yung ating discussion on the AC circuit, which is part Two of our discussion on the AC and DC circuit. So I hope you understand something post discussion for today, and as always, enjoy learning.